Ttxil-k lli-n tawwurt a baba inuba, a baba inuba. Ččan tizebgatin-im a yelli ɣriba. Ugadeɣ lweḥc n lɣaba, a baba inuba, a baba inuba. Ugadeɣ ula d nekkini. Anqis, ttezdeǧ seg tweṭṭuft. Ttezdeǧ, anebdu kamel yettɣenni. Yufa-d iman-is ur yesɛi la ijirmeḍ la izi. Mi d-yewweḍ usemmiḍ n lyali, yuzzel ar tweṭṭuft yettɛenni. Altma, laẓ yenɣa-yi. Ttxil-kem, d kra n yiɛeqqayen rḍel-iyi. Kra n cchur akka zdat-neɣ, am rɣer ṭṭalim s lfayda. Uqbel ɣuct, ad kem-xellṣeɣ. Taweṭṭuft ur tessurug ara, ala wa i d lɛib i tesɛa. D acu txeddmeḍ asmi lḥal yeḥma? Kečč tcennuḍ, nekk jemmɛeɣ aɛeqqa aɛeqqa. Aẓenẓen ur teǧǧiḍ ara, terẓiḍ ula d iqerray-nneɣ. Ihi ruḥ tura ad tceḍḥeḍ. Uccen, uccen aqabac i d izimer. Xaṭer uccen mačči d uccen kan, lulu qqaren-as uccen aqabac. Ur ẓriɣ ara ma yella wi t-issnen akka, neɣ. Leɛnaya-nwen, win ur nezmir yettwaḥqer. Lḥeqq n bab iɣallen. D ayen ara d-nbeggen di teqsiṭ i iɣersiwen. Izimer ikkes fad s waman zeddigen deg iɣzer ittazzalen. Ata yeḥlelli-d wuccen, uccen aqabac yelluẓen. D acu k-yewwin ad tesluɣeḍ tala-w? Ad txellṣeḍ ayen ur teččiḍ, ay aɛdaw. I yendeh s zzɛef wuccen ussiḍ. A sidi, i s-yerra izimer, ur reffu, ur ttɛeggiḍ. Ɣas akken swiɣ di terga, beɛdeɣ 20 mitra s wadda. Ɣef waya ur sluɣeɣ ara tala i d-izgan deg isufella. Tesluɣeḍ-tt, i s-yerra wuccen aweɛran, yernu tettcettimeḍ deg-i aseggas aɛeddan. D lmuḥal, ur d-luleɣ ara, lliɣ di tɛebbuḍt n yemma. Ma mačči d kečč, d gma-k. Ur sɛiɣ ara aytma. D alebɛaḍ seg-wen, iqjan neɣ imeksawen. Akka i sliɣ ar medden, ass-a ad d-rreɣ ttar seg-wen. Ɣer tlemmast n lɣaba i t-yewwi wuccen s ddreɛ. Ixenq-it, yenɣa-t, yečča-t, iḥkem fell-as mebla ccṛeɛ. Tislit, ur ẓriɣ ara zgelli win i d-yennan tislit yakk d temɣart. C'est un classique ur n Leqbayel, tislatin yakk d temɣarin. Yiwwas yiwet n teslit tenna-yas i urgaz-is, tenna-yas, ad tawiḍ yemma-k ur tezgi, ad yi-d-tawiḍ tasa-ines. Yeggumma amek ara yexdem, ixemmem, ayen i s-tenna mačči d ccɣel. Yebḍa wul-is gar yemma-s d tmeṭṭut-is, amek ara yexdem. Yewɛer aṭas, yewɛer aṭas ccɣel. Amek ara yexdem? Yewwi yemma-s ur tezgi. Yewwi-d tasa-ines deg uqelmun. Mi la d-ileḥḥu, yemlal-d yakk d iɛdawen, bɣan ad t-nɣen. Bɣan ad t-nɣen, cwiya kaki tasa-nni deg uqelmun, attan deg uqelmun-is tenṭeq-d. Tenna-yas, ay aɛdawen ur tneqqet. Urweɣ-t ur d-yuriw. Voilà, j'étais sûre belli ad tt-id-temmektim. Ulac win ur tt-nessin ara. Xaṭer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ini-tt-id kan xir. Qqareɣ-tt-id akken igerrez. Urweɣ-t ur d-yuriw, ay aɛdawen ur tneqqet. Enfin, c'est exactement comme ça qu'on le disait. Voilà. Donc, tasayt n tyemmat i yebɣu yili. Tettḥebbiṛ f mmi-s. I yebɣu ixdem-as mmi-s. Voilà, tagi, justement, tajmilt i tyemmatin-nneɣ merra. Ad d-nemmekti kan tamacahut, ad d-nečč. D acu di teqbaylit-nneɣ, deg idles-agi-nneɣ, swan neǧǧa-d tamacahut, teǧǧa-d lemtel. Ad nettu tamacahut, ad d-yeqqim kan lemtel-nni. Neqqar s teqbaylit, Yiwen lemtel akkenni, yenna-yas, anar akka i yettwarwat, ma d yelli-k ubɣun yaɣ-itt. Anar akka i yettwarwat, ma d yelli-k ubɣun yaɣ-itt. Yeqqim-d kan akka lemtel-agi, nettu tamacahut-nni. Amek armi d-ilul, amek armi d-ilul usefru-agi neɣ lemtel-agi? Ssuq yebra s yimi-s. Aya ssuq d wi yellan, agellid ad yefk yelli-s, yiwen seg wid i tt-yebɣan ad ibedd ɣef yiman-is, ad yesserwet i yellan, takurt tettali iri-s. Takka d aɣebbar-nni, ma yesserwet walbeɛḍ, ur ilaq ara ad yali uɣebbar-nni ɣef tuyat neɣ ɣef lɛebd-nni yessawaten. Netta d awezɣi, impossible. Iffeɣ wawal ɣer tuddar, sked win nuda s nesli, inuda-d akk inurar, guren-d medden d tirni, yiwen deg-sen ma yufrar, deg usihar ad d-yeflali. Yiger-d yiwen, asmi d-mlalen akk ar anejmaɛ-nni, ar tmugent, neɣ s lettiɛad, yiger-d yiwen mi d-yezwer, yezga-d ibedd mbaɛid. Yesserwat imi inehher, am izem iɣil yewwi-t, yezwar yiwen mi d-iger, yezga-d ibedd mbaɛid, am yizem iɣil yewwi-t, yeɛreq-iyi wagi. Labas. Awer d-yuɣal, ih. Yerna-d wayeḍ ar yesbur. Yerna-d wayeḍ ar yesbur tacekkart ur din yames. Am win ay yekksen ugur ɣef yiman-is ikres, yebra i uqerru-s igur, mi iwala takka teḍles. Iɣersen ma drus rnan, yal wa yemhel i yessen. Srewten ɛeddan kfan, deg-sen ur yefrin yiwen. Yiger-d yiwen i tt-yefran s wawal-is yesseɣzen. Argaz yebges am medden. Akka, yebges am netta am medden i yelsa, ur icudd ara ɣef yiman-is, yesserwet, iwala anta akka teḍles, akka, lameɛna yessegra-d awal, yenna-as, anar akka i yeswerwat, ma d yelli-k ubɣun taɣ-it. Hada. Tanemmirt-nwen, smaḥet-iyi kan, ur cfiɣ ara fell-as mliḥ. Neɣ meskin laẓ, yessufri. Parce que ẓer belli uccen, yeqqar-as, awufan ccetwa, ccetwa yumayen, parce que ccetwa yenqa-t laẓ. Donc uccen-agi yenɣa-t laẓ, umbeɛd tiḥerci-nni akk truḥ, parce que laẓ yesderɣil. Iwala tafexsit sufella ugudu, ḥacakum. Ad d-yerr agudu, agudu, amek i s-teqqar budi neɣ amek i s-teqqar bab. Donc, iwala tabexsist, mais comme yedderɣel, ur ixemmem ara belli tabexsist, ipiki fell-as, iwakken ad tt-id-yečč. Mbeɛd teṭṭef-it-id deg tqerract akken ikrubi dinna. Yenna-yas amer, mbeɛd yettlummu iman-is. Yenna-yas amer lliɣ d win yessnen, yettak-d ugudu lexrif. Ad iwali, yerna ad isel, axaṭer akken neẓra tamusni n uqrur neɣ amdan akken ma yella, llan wigad ilemden s wallen, llan wigad ilemden daɣen s tisri, kul yiwen amek. Mi ma twaliḍ, yerna ad tesleḍ, tamusni meqqren ayen din, ayen din. Nekkni ass-agi timlilit n wass-agi, i wakken ad nɛawen aṭas, aṭas imawlan. Twalam, nettḥemmil ad nruḥ ɣur-s, akka nsel timucuha, jegga ad aɣ-iddu yakk d lebɣi, ad ɣ-t-id-yeḥku yakk. Akka wen-d-nniɣ, cfiɣ ɣef wayen i d-yeḥka yakk, a tamacahut i d-nniɣ, cfiɣ fell-as, mi tigad n yemma akked baba, mazal-itt deg uqerru, ad t-id-iniɣ s imi bdant en détail akken i t-id-ḥekkun. Safi, ass-agi iswi-nneɣ, neɣ tiɣri-nneɣ i yimawlan, ad ɛawnen arraw-nsen, ama s teqbaylit, ula s trumit, ad ten-yawen aql-aɣ di tmettiyin-nneɣ, am di société, di tmura ibeɛden, ad issinen aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen.